Lasi aphrangsi adap keme akardom kadokave do-an aphan tame. Atumi hejong isi ahamphang sik ponlo, isi ahongjai mate isi achatai pinchong pon. Si laso aputhak abang neli ningjeje aphrang abang, aphrangsi abangke Karbi tangte Karbi pu, party song dhorom chepathe nangne pu ahut isi ningkan isi ke laso alam nanghang kong, lasi pini badu aparty aflag ta en nangne, badu ta song amen pathe nangne, badu ta party amen pathe nangne, jasemet ke longle alam ke apotsi pini Karbi atum ke longle aphan chepathe vet pen, longle amen pen arjap vet nang, lapen jasemet pet ke Karbi aphan le pachepahemphu nang pusi ningkan isi nangchesonglet abangke pusi vanglo. Party amen pathe nangne, song amen pathe nangne, dhorom pathe nangne pu ningje thip pensi ningkan isi sose ke pini nangchesonglet vanglo. Halaso angbong pen pini laso keklem adam along abang ta non konane lang nang pute ha kecheng pen non kejut an non lang nang non dak song phli song pho abangke nangchekak dun bomlo. Kachesong along dak vangpo, alomso nangcheklangpo, damthupo. Kachesong along vangpo, alomso nangcheklangpo, damthupo, lasonsi song atum vangbom dambom atum ta dolo. Te laso along pen ongdung apor abangke, jasemet pen ke Karbi atum along ke song ong-onglo. Song keseng abang do-onglo, song parjap onglo. Pu halaso pathe pensi kecheng pen PGR, VGR amen pen kachesong tame Coordination Committee seng nang pu bang ko-an ningje-etlo pu-etlo tame neli chekroidunde. Neli abangke pini PGR, VGR amen pen jongsi isi a-Coordination Committee seng tanglote isi asong mandetji. Isi asong man tanglo pulo tangte PGR, VGR kachesong ta komane asong ahemphupo, Karbi atum ke song amen pen chephlaklipo pusi seng nangne pu neli haso ta neli chedondunde pen pini arni an ta PGR, VGR amen pen ke Coordination Committee abang pini arni an seng selang. Apotsi halaso angbong vangbomlo pini neli jongjong pini inut rat sai klem abang mate neli song along mate nane hamphang along neli cherapre pin pise neli inut rat sai klem abang pensi komane komane asong aphan ning chethe pensi pini ningkan isi nangchesonglensi pini vanglo. Methang asong methang abangphu atengsi ning theklong pensi arjapdunlo. Ta non abangke konane konane abangke ning kethe the lapen ning kebi abang dokoklo. Ta laso angbong ta pini jongjong karjap angbong pen non abangke pini komane komane aphan ning nangchethe pensi pini arjapon vangbomlo, ta pini abangke inutvet totlong asonsi mandetlo. Halaso ke totlong ason ke mandet pen abangke pini abangke pini Karbi Anglong kangpi pirthe adang kaprek kaprek lam le do puvoiphit tame ladak nelitum hem tikup arnivang kachetong, arnivang alam ke kepho pen ilitum arnivang dak akeche atum pen kachetong nang abangke non anta laso abang itum judun-elang. Akaprek pupelo, neli hem athengno vek amat Kopili College along mata pini Bihari atumsi parichodet, pini Kopili College along mata pini Bihari atumsi rule det hadak ta. Chepahemphudet. Ta pini bajok bangjok abang puta pudun abang ave. Lasi nelitum penang atum kechingvailo, pini neli tame penang asong atum aphan chiki pensi pini jasemet abangke neli cherapdunbomlo, cheklangdunbomlo, halaso kacherap cheklangdun komane komane asong amen en pensi rat pangri adet pusi konane ke officially ke komane amen sung nangkok, komane amen en nangkok pensi chesong nangkok, ante arjap nangkok, ketok kelang along tame komane amen pangke en nangkok. Same halaso along abang ta konane abangke non abangke kechak nap asonsi abangsi theklong ronglo. Amutpi abangke pini ningkan isi nangchesongdet abangke kaprek prek keklem kedam abang non abangke laso keklem kedam abang ta komane komane bidi langno pen abang chekakbomlo. Non nelitum dak Phelangpi along kepho vek kachetong vek atum non abangke totlong ason abangsi manlo. Lasi ongdung atum ilitum jasemet pet dak kachesong lapen jongjong rat ahongjai along cheklangver pen nahok ta party song along kacherapdunde atum abangke ilitum ta isi abitung mante pu abangsi penang atum chingvailo. Jongjong neli methang mata pini komane asong along, komane hamphang along keklem abangphu pu kachipu ke chetherak do. Lapen anpar kijume abangke neli pini Litsong Rongphar abangke pini rat sai klem abangphu pu abangsi kacharju thume lapen halaso abang kacharju abangsi ning kehang neli ta. Atumi tongsokot pen ilitum ahamphang abang ilitum isi ahamphang. Hala abangke atumi rat atum pen abang isi kamanghu dokokji pu lake nelitum chini. Athe rat atum kamanghu abangke Karbi Anglong along song amahang thekpiklo, song parjappiklo, non abangke song abang parjap nangnelo, song amahang abang pathek nangnelo pu halaso atengsi nelitum abang kemanglo sitame media atum pen konane konane ketok abang asapso kechokche dokok apotsi atumi statement along tame klardaksi ningjelo, lake song kali. Neli ke pini tame laso atumi ke-en laso Karbi Nokbe Hamphang ke just isi official isi a-purpose aphansi labang ke-en choti. Pini dak isi asong balite isi a-flag doji, aso isi a-logo doji, isi fully isi structure isi doji. Labangke isi ahamphang song kali, isi ahamphang mate isi a-team abangsi la manchot, isi a-team kachesongji aning kehang atum isi karjap isi abitung dolo, labangke isi keklem kedam aphan avarsai joike. Athe jasemet pet abangke lapen anpar tame officially ajak keklem kedam abangke kapatir piponji aphan abangsi isi karjapponji achatai si pemanchot. Laso pini KNA atumi ke laso Karbi Nokbe Hamphang ke, labangke itum kopine Karbi Nokbe Hamphang long live tangho, pini kopine dak a-flag doji tangho, kopine logo doji tangho, pini Karbi Nokbe Hamphang si Karbi Anglong atok one pirthe isi parting rukji pu halaso kemang ave. Karbi Nokbe Hamphang abangke isi abitung dolo, isi a-team dolo, mama kachesongji aning kehang atum abang hadak karjappo hadak pen klem damponpo. Athe pi apot ma pulo tangte, non kachesongbom vangbom, ningkan isi si nangchesongbom vangbom along abangke, konane konane abangke ilitum katikuk abang doponbomlo, konane konane abang ilitum abang ta ning kachethethe kaphere so dokok pusi, tongsokot abang isi ahamphang, mate isi a-team abang dolo, pini kaprek kaprek atum le jongsi dam-et pusitame laso team abangke, pini kachesong along abangke dothippo pu aphansi, pini isi ahamphang si pinchongponchot. Ladak kopine asong amatsi, isi asong ateng si kaparjapponsi pini dak isi kopine KNA long live tangho dak a-logo doji, kopine a-flag doji, kaprek prek isi song kangthim asonsi kapinchongponji hala kali. Non apor abangke therak ta therak duk. Therak ta therak duk, lapen anpar tame pini laso akaparjapon abangke jasemet pet abangke song jongsi Karbi Anglong along jongsi pini song amahang pathekthubomlo pulo tangte pini song amen pensi Karbi Anglong abangke chethak jamlo. Song amen pensi pini ke chitur jamlo, song amen pensi pini pahem sokrailo, song amen pensi pini abangke kachetonte angdeng ta pini nangthebomlo. Athe labang jasemet pen nelitum atumi Karbi Nokbe Hamphang abangke la phelangpi malom ilitum non karchak atum ave. Phelangpi ilitum nangkarjap patirpi abang avesi jasemet pet ke dak phelangpi tebok terai atum itum dak arjap thi pen isi a-team do nangji pu kachingvailo ma pu East Karbi Anglong pen ajak atum abangke nelitum ta pu East along tame isi abitung abang nokbe atum abang isi a-team abang dokokpo pu halaso kemang pensi karjapchot kopine song kapatirpiji komane song ahemphu kachekrong kangtungji pu alam dope lapen neli jongjong amat ta neli methang amat ke neli amat ta jasemet abangke Karbi Nokbe Hamphang along klem abangphu pen anpar tame pini pen tame neli ke atumi pen noi pini pen noi kevangji nang apor pen noi neli methang aphan ke neli ke inut rat sai klem abangphu pu a-recognition halaso amen pensi neli ke rat pen chepachiniji. Pini song amen pen pini chepachini pen song aphan kachirungponji, hamphang aphan kachirungponji, halaso kehang, ning kehang lapen halaso kemang neli along jasemet pet ave, lapen nelitum along abang ta badulong ta ave. Athe kachesong keklem kedamponji isi abitung lapen nelitum dak rat sai klem abangphu atum do-an ke neli jat le klem ta pini komane amuka Rongphar komane Ronghang pu pen klemlo daksi kopine official isi amen irkok ke do nangji pu aphansi Karbi Nokbe Hamphang pu pakengle pen parjangtang pen isi hokpondet pu aphan chot. Dak rat atum ning kebi nangji ta ave lapen kapherepon nangji lapen kamanghupon nangji ta ave. Jasemet abangke ilitum ladak phelangpi along abangke pirthe angkangpi le do pu tame dak kesung keboi abangke dak nelitum si arnivang ta kepho kachetong nanglo. Arnivang si dak ephan nangkelangrem nangkangnek choi ta dak kachetheklonglo. Neli hem lapen dak non phelangpi along nanglang nang pulote non jasemet pet dak nelitum abangke Agriculture College dak non nangkempu. Arnisi het 385 crore sanction lo. 385 crore sanction lo. Halaso nang sanction det pen abangke non dak Agriculture lapen Veterinary College abang dak nangkimpo. Airport dak kevanji alam dolo. Non dak ilitum along isi bak abitung abang ta ilitum thirthip isi a-team dak ave. Lahai pen pensi isi kachesi kachedangponpo aphan chot. Jasemet pet abang non apor kaparjapon kapatirpipon abang therak ta therakduk lapen ning ta hanghe lapen rat aphan laso abang pamanghu thang tungte lapen ha komantu ni penta kekroikre pin Karbi pachepahemphuvet nang pusi Karbi tangte Karbi party song dhorom chepathe nangne pusi ha komantu pen hangkonglo, non ta hangkongji lapen penap penapdik ta mentu na pen laso abang hangkongji. Lasi rat aphan thihek pen lamklar kachipi ke lahei henlo, neli methang tame pini Karbi Nokbe Hamphang isi officially SM, isi amen jongsi irkok puvoiphit pusitame neli ahin pen abangke pini rat asai klem abangphu pu halaso angdeng pensi aphrang mena pusi vangbomlo, non ta shooting si ponbompo. Mo arnisi arni jongsi pini komane, neli jongsi rat chari anghoi along konane jongsi neli ningkan pho throk bak aphi tame mentu ni jongsi neli arjap de hala le akaprek alamlo. Sitame jasemet abangke lake isi a-team, isi ahamphang chot, lasi laso hamphang abangke jasemet kachesong, laso kachesong labangke longle lapen khei along ajak akasiksak akesung keboi along kelang chari aphan keklempon kedamponji aphan chot. Kaprek thangnat akemang, lapen kaprek thangnat kapatirpiponji pu halaso kemang abangke the jasemet abangke armu dopo, halaso armu pen keklem kedamponji isi a-team mate isi ahamphang asonsi labangke manchotji. Pini la the laso ahamphang along non karjap atum anke pini penang asong atum ke pini komane asakori amen pen pini chelarlo, komane ke tangka amen pen chelarlo, komane ke bill amen pen chelarlo, komane ke methang jongjong ale aphan pini chelarlo. Amat pini abangke jasemet abangke non laso chesong raprap pini kevang rap angbong ra penang ajak asong atum abangke pini chiruilo. Pini komane atum ke ahut isi pini CM aphan chokche pu kaningjelok atum ta pini ke CM aphansi pini abang archo ronglo, CM aphan pathe ronglo, CM aphi dun ronglo. Halason amat pini jasemet pet dak nelitum Phelangpi along abangke Karbi Anglong eprungdutlo. Phelangpi amen pen dak abang me pakar ulo tame non dak Phelangpi along abang non jongsi itum remhok pulo tangte Karbi ke dak Phelangpi ke nelitum ke kerem pamepo lapen dak abang nelitum ke akesung abang dang chechar phot khangjang. Lalo jasemet pet lasi song kali, jasemet pet isi ahamphang, isi a-team, lasi aphong aphong lo labangke, ilitum kopine dak a-logo tangho, kopine a-flag tangho, kopine KNA long live tangho, kopine KNA achethe padingver nang tangho, hala thangnat ave. The Karbi akhei along kopima kesung ma isi abitung, isi a-team do lake harjak ponbompo, klem ponbompo, dam ponbompo labangke. Song kangthim me Karbi Anglong along song do-onglo. Halaso song pen ako non puthot do paklang thubompo le rat pen isi kamanghu abang doponbompo. The jasemet pet song party song dhorom abang chepathe, jasemet pet Karbi si kachepathe. Lapen Karbi tangte Karbi pu amen pensi aphrang mane vangbomlo. So atengsi aphrang abang ta dambompo. The labangke isi abitung, isi a-team, isi ahamphang chot the media atum konane ketok kai lapusonsi dokoklo, tumi ta aphong aphong ta lamklar ta neli hadak kaningje along ta laso statement abang klardak si ningjelo, rat asai klem abangphu atum penang atum dak isi abitung, isi kachingrum, isi achatai, isi a-team chot pu abangsi tumi ta pu-iklo. Laso along pen komane rat asai chari along klem abangphu dokok tahai, komane song along klem abang abangphu dokok tahai, lapen komane kaprek kaprek achatai along keklem abang dokok tahai. Si jasemet la pangrumsi isi collective, isi leader lo, te isi ahamphang lo, isi a-team lo, halaso team pensi pini abangke itum keklem kedam abangke kaprek kaprek jam kesung along bidi sori pen pu arjaponbompo. Lapen la PGR along abangke dak aphrang kososo asong si non kedomom lang ma, halaso asong atum chingrumpet pensi dak PGR along aphrang ateng aphrang amang abangsi klem damponbompo. The non nelitum penang atum abangke kaprek kaprek along kachejokdun nangji na dokok. Non neli jongjong ta along kaprek kopine keklem kedam kangtung nangji ason along dokok. Kaprek kaprek non dak Kopili College along thon pu non dak Phelangpi along na penang kesung keboi dokok. Halahai along kaprek along kachejokdun keklem kedam nangji kapatirpi along abang ta pini ke jongjong pu amen pen ma pini klemlo dak asonsi mandetlo. Athe kopine eson bak ke pini song le kali pu tame kopine isi bak amen ke irkok nangji. Lasi neli ke, neli jongjong tame pini laso KNA hamphang aphan pini kirung lok asai si klem pu hala abang ta neli klemkle, neli abangke kachesong kapangdangponji, ko-an angdengsi kepalepon ma halaso abangsi klemponpo lapen kirungpon an esong do-an dak keklem kedam do-an abangke chirungponbompo, chepatheponbompo aphrang ateng aphrang abang abangsi lapusi dambompo. Lasi jasemet pet abangke kadokave do-an aphan tame akero par ta pi-ikpiklo. Lasi thihek pen lamklar abangke lalo. Song kali isi ahamphang mate isi a-team chot, isi a-group of people, mane isi kom ajak keklem kedam kapangdangponji aphan athe dak ning bibi thethe penang dokoklo si. Mo non phit komane komane atum chetereket pusitame komane atum ke yo arjap atum dolang. Nelitum ta isi a-team do pu halaso team ahin pensi isi aphai do, halaso aphai pen penang along keklem pangdangpon unji mane pu aphan chot. Lapulo jasemet pet ke. Lasi kadokave do-an aphan tame choro-iklo. Lapen konane kechokche kelele dokok pute hala abang chepakengpon-iklo nang. lapen chethan pon-ik lonang, lapen bidi sori abang chepachoi pon-ik lonang. Lapen anparta mi non kevangjilang apor abang non chunchelang, non airport dak Phelangpi PGR along vandetji pusi pu, lasi laso PGR along kevan abang ta non 9,000 bighas along mane free land along bichot. Total alongle abangke 11,600 bighas do. Laso along longle kejoi pulote 9,000 bighas do, lasi 9,000 bigha along abangsi pini airport longle enchot pulo tangte halake akenang ave ale ave. Lake parok aphan pachingthur chot avarsai abangsi klemchotpo. Apotsi PGR longle pini airport jongsi vanji pulo tangte aphrangsi abangke 100% alongle along abang bit thip nangpo, utilize nangpo. Lalo pulote binang, la Karbi Anglong arat ta lake nelitum jongjong Phelangpi arat ahin pen labangke welcome lo, lake appreciate ji. Lapen anparta mi non isi alam dak veterinary college dak vanji, lapen dak agriculture college vanji, laso abang dak research center penang doji, halaso along abang non dak ilitum ahin pen kaphere aso abangke, ladak ta jongsi itum arjap thip jongsi non dodunde pulote, ladak tang abang ta bang keche aso si nangcheraidet khangjangpo. Apotsi non dak kekim keram dak nangkechengpo. Lasi nelitum ahin pen abangke non karjap abang pu isi a-team dopo, halaso team pen nokbe atumsi kachesong apinpo atum pu abisar lo heyo. Te nokbe atum dopo, nokbe atum pini penang along abang chesong unpo, lake anuttin abangphutin anokbe saise lo, keklem kedam kapatirpi atum saise lo. Te laso along abang officially in case konane pulo tangte officially along abangke pini dak la KNA amen enpon nokpo, hala choti kaprek thang mare just isi official purpose pen pini rat sai klem abangphu pu pen ke nelitum konane official abangke keklem sangrang lapen klemno dak dokok konane ke chaklok dokok ti. Non abangke pini komane komane asong abang chikibom pensi pini abangke la-an arni pen officially puno kaprek prek chesong abang vangbomlo. Non abangke nelitum aphan mana patot long asonsi pini mandet. Ma pini ketot longji lapen pini konane katikuk dokok asonsi itum abang chetheklong rong apot abangsi pini jasemet abangke pini amen jongjong aphan chot pini song aphan komane aphan keberji aphan aning hanghe, komane aphan kapinremji aphan aning hanghe, pini song jongjong chepangtang ma pini song kangthim pu ta kali, pu ta mo pen itum chethanlo, la jasemet labangke isi a-team, isi ahamphang chot song kali, flag ta ave thang ke, KNY, kopine KNA long live, kopine flag, kopine logo, kopine thangnat lo, aphrang atenglo, nelitum athepi abangke Karbi tangte Karbi lo, party song dhorom chepathe nangne pu amen pensi, Karbi pu pathe thip pensi kachesong angdeng abangke klemponpo, konane in case akenangsot dokok pen official purpose ong pulo tangte, KNA amen pensi ilitum abang patirpiponpo, hala chot jasemet pet abangke. Kaprek thangta kamanghu nangji alam ta puson thangnat ta ave. Lasi kadokave do-an aphan tame akero parpikpiklo lapu chingki chethan abang itum patirpipon-ik lonang, bidi sori chepachoi pon-ik bom lonang. Si kadokave do-an aphan me dome thakme, lapen non abang nelitum Uttar Borbil alongsi haladak la longle alam ke asap isi hini kechak nam dokok pusi pu komane Karbi alongle Bengali atum cherai bor-idet pusi alanglitum birta nangpale, lasi hadak abang alomso nelitum humri dam-ikji, lasi puthot keklem kedam angdeng abang abang un-an abangke patirpipon bom lonang. Pini party apor along abangke pini pone komane politics kapathuji mane party apor hala mo party alam chipunang. Party kapangtang along, party keklem along, komane political party a-supporter, komane keman hala abangke mo apor ateng hala keman noi thang alam ave. Te non abangke longle lapen khei aphan nangkeber, khei aphan nangketheng nangkechok, lapen khei aphan nangkelangrem abangke akaprek nangne Karbi pu chechini chot nang. Halaso thepi pensi, aphrang ta lapulo, non ta laso atengsi, klempon nang pu aphan alamsi. Jasemet pen rat aphan abang alam klar abang pachinilo si. Kadokave do-an aphan tame choro-iklo, dome thakme.